Dokmoka thongnok be college along jutang lapen pinding sumpot kacharai komja phanpura kedam tang surihini ra ke thom aningkan malom amahang Kepangthir Karbi Students Co-ordination Committee mateti hekpen KSCC atum piniar ni anta karjab theba job college along loge chali atum akiduka kisung along kai keta arjab dun thiblang lapen loge chali adim anparta hithia jo kai keta ingthir et nangji pa kemang padopon thosi pini Dokmoka Higher Secondary School along pen Kepangthir asai kedeng pon Pini vosik ni phai ingora tro arni KSCC atum chipathir pi ponsi Dokmoka Higher Secondary School along Kepangthir asai kedeng pon Surihini ra ingora hini pen ingora ke thomaning kanaphan Karbi Students Co-ordination Committee kechari ponamaipu Jackson Phangcho Kongchon bang Sivateron lapen KSCC Dokmoka Higher Secondary School arwa maipu Krishna Tokbi Kongchon bang Rajulek thetum pen danglok penangan KSCC claim ra pera bang photum pensi Bangso Kepangthir asai claim ponlo Bangso Kepangthir asai kedeng pona phuthak alang litum ke than pon laki lo ke charli adim jomsi ingthir ed bulote mesen pen lo charli thekpo lapen ke do ke thak adim kai keta ingthir ed nji bwa ke mang pensi pini pen lapuson Kepangthir asai deng ponlo Sonsi lo ke charli asai hem mate school college penan parta Dokmoka hithi denaronga hithi teke langjun ahithi rapen kapre ka hithi ajolomta Kepangthir asai ki claim dam japhan KSCC hinpen jisik pon lopota thanpon Dokmoka thongnok be college pen itum Karbi Student Co-ordination Committee mate thi hek pen KSCC busi pini niphai ingkoi ratrok bhom kuru arani lapen busi ka chiklo ni litum labangso program lagi litum social work mate litum school along ma college along ma ehem ma bozar along kadu ka bistami tum Kepangthir asai bang ki kenang sot la sini litum sitami non bini lethot labangso dim sitami nitum Dokmoka Higher Secondary asai hem along nilitum Kepangthir asai nitum deng ponlu nitum thongnok be college along KSCC members lapen fisbrial nitum ma chingrum pet lapen dak higher secondary long sitami nitum chingrum pet pen labangso higher secondary long nitum asai hem long nitum Kepangthir asai deng ponlu Dokmoka pen samsing ingti Karbi long live